көлікте. Права, права жоқ менде. Бірінші көлік. Правадан бұрын алған. Сол скоро уже алам праваны. Менде машина келіп қалды да, машина, я автобус келіп қалды да маған. Қазіргі уақытта бұрынғы компаниясында келме салды, мен үй жалдап жүрмін. Таңғы алған табағымыз әбетке жетпеді, әбетте алған табағымыз кешке жетпеді деп жүрген кезде MarineHealth компаниясы жолып, ол жерде мен бір комнатты кредитсіз үй алдым, одан кейін екі комнатты үй алдым, ала осыда келесі статус уже компаниядан квартирный бонусқа уже жақындап қалдым, ол кезде уже новый жиха алатын ойымыз бар. Біздің бизнес қазіргі 21-ші ғасырдан ақпарат заманында дамып жатқан сетевой бизнес қой, енді ол ауыл, қала жетістікке жетуге оған маңызды емес. Самое главное, қолыңызда телефон болса, ынтаңыз болса, қайда тұрасыз, қай ауылда тұрасыз, қалада тұрасыз ба, ол өте маңызды нәрсе емес.